Vinaka vakalevu. Vei kemuni ga na dau vakamuria tu mai na italanoa, so na italanoa dau vakabiuta tu yani. Qo ga so na italanoa makawa, ia italanoa dina. Me baleta ga dua na qara tiko mai na loma ni colo kei Navosa. Na tikina makawa, dau kilai tu i liu na qaqa. O sa neitou tikina tiko na ikoro. Ena mataka nikua, na qara ya ratou se lai curuma ga na neitou qase na 1876 na nodratou dro. Na ivalu ni lotu. Vacibi valu toka kina o Gordon kei na komisina o Keriu mai Nasaucoko. Vica tale na turaga rogo ra rogo tiko na yacadra. E tiko na kena ivola itukutuku na ivola na In Devil's Country. Se koya ga na kena curumi keimami na itaba vou oqo se sega ni vakadua ni bau dua vei keimami e curuma. Vei matai ni tamata qai laki curuma na lavo mai Korolevu taba tiko oqo. Na yacana o Ratu Maisulame Veremalua. Kilai tale ga na buturara ni qito dua na gauna ya. Sa vinaka me sa na talanoataka mada vei keda na nona laki curuma na qara ya me da rawa ni kila se na cava e tiko e loma. Na vakalevu lavo. Na kena 1986 ni bera na, sa vakasamataka tiko na gauna ni ku. Ia keirau sa lesu mai kea qai caka na ku na 87. Ko na ku o Rabuka. Ia au tiko i Korolevu, e yaco mai e dua na turaga, dua na geologist. E lako sara mai Papua New Guinea. Na yacana o Sapona. Tiko i Korolevu sa kele nona waqavuka i, sa ni koro ga i ra. Madraya. Madraya. Oti. Oti ga sa taroga sara na turaga ni koro i kea o Laitia Tauvoli. O kila na vanua e tiko kina o Mesulame Veremalua? Rau veitalanoa qai tukuna o koya. O koya nona vale tiko sara mai na mua ni koro i cake. O, lavo, vosota. O Ilaitia Tauvoli qo o Kubu. O dau kilai tu Kubu. O Kubu, dau Urunici. Koya qoi. Na valevu, toso. Kubu. Oti, au tiko mai vale. Keirau gunu tiko toka na mataka lailai, rau sa yaco yani. Rau yani. Raica ga na o turaga ni koro vata na kai Papua New Guinea ko Sapona. Au kila sara, o, qo e vulagi vei au. Ia au sa rogoca na waqavuka sa kele i ra. Ra lako yani vale, keitou lai veitalanoa. Matai ni gauna me kele i Korolevu. Ia, matai ni gauna me kele i Korolevu. Na helicopter. Oti au qai, ni rau veitalanoa, au qai tarogi koya, o kilai au vakacava? A qai tukuna o koya, au lako i na tabana ni mines mai Nabua e tiko kina na yacamu. Na mineral resource. Ia, mineral. Na yasana taucoko na vosa, e dua ga na gone e cakacaka balavu, kila na tabana tale ga ni vatu o yau. Keitou veitalanoa, veitalanoa, tukuna sara o koya, ia, au vinakati iko me daru cakacaka vata. Io. Na gauna cava daru tekivu kina? Qai tukuna o koya, daru qai tekivu na Lotulevu na macawa mai qo. E a na siga Lotulevu beka se siga Vakaraubuka o koya lako tiko yani kina o koya. Lako mai o koya na macawa tarava sa lako mai, mai sobu ga ni yaya kece i Korolevu. Sa mani tukuna o koya, e hayataka e rua na nomu ose vata na kena iyaya taucoko me dreke na ose. Ia, me dreketa koya na nodaru iyaya me lako cake i delana. Au a tiko na mataka ni siga Lotulevu, koya yalayala kina o koya, mataka lailai sa kele. Na van. Kele. Sa talatala kece na iyaya, na ti, na dali, na isele, na rucksack. Sina cina livaliva. Sa tukuna sa ni yaqo na gauna totolo me dodonu me daru lako, me daru, e yakavi nikua me daru sa biubiu na koro, me daru lako i na qara i na lili. Oti, keirau na, e rua na ose ya, e rau dreketa na iyaya kece ni sabolo, na ituki, na cava sa ko dau vakayagataka na vaqara vatu talei. E lima na, cava e levu, na uma na dali, cava e? Io, na uma na dali. Io. koya na uma na dali e 25 na kg e kena dua na bibi ni kena uma. E lima vakadoko ke ko rau kauta. Au tarogi koya sara, e, me kau i vei na dali qo? Na dali qo. Tukuna ko qori e lai yaga i Naqara. Ui. O yau sa vaka me kena kasamitaka tiko na yaloqu ni dua na vanua ke rau na lai curuma, me rau lai curuma. Baleta sa kau tiko na dali. Sa kau tiko na dali. Io, keitou dau vakayagataka ga na dali na vesuosi. Io, na osi vesuosi, vesuosi na bulumakau. Na vale. Oti keirau lako, keirau lako, lai tara e dua na neirau sevusevu. Sa drau yaco i na koro. Oi, na keba. Na keba mada ga i na Vicokai. Na Vicokai. Yaco kea na biuti na caka na keba, keirau moce na yakavi, mataka lailai keirau sa gutuwa. Keirau yaco sara i Nalili, tiko mai kina e dua na qase o Vatemo Lotawa. Lotawa. Na qase qo e kilai ni koro taucoko ni o koya e main boy, turaga ni valu. Turaga ni valu o koya. O keirau lako lai sevusevu. Yaco yani, o Tutua, cola vina, o Bula Lavo. Lako lai rau sevusevu. Au qai vakamacalataka vua na inaki ni nomudrau lako yani. Inaki ni rau lako yani vata e dua na mape. Au sa taura tu e ligaqu me tautauvata me dua na sketch map se cava, dua na ka vaya. Keirau via lai curuma na qarago. I vei? I Lutu na Tabua. Lutu na Tabua, Lutu na Tabua, keitou veitalanoa, veitalanoa, qai tukuna o koya. Io, sa tabaka ga o koya na yaqona, tukuna o koya, taciqu. Kena gauna totolo duadua, ni drau sa curuma oti na qara, drau lesu tale mai vei au mo drau mai tukutuku ni rau sa lesu mai. O, vinaka vakalevu. Na ka Tutua, keirau sa mani tatau tale kea, keirau gole mai. Keirau gole mai kea, rauta beka ni 40, ina 45 na miniti, ni rau biubiu mai. Taubale. O taubale mai me cava ina gusu ni qara. A yaco i dela ni sa a luva na ose, vesu tu i delana. Sa qai vavulici au o koya na kena vesu na dali mai na vunikau. Oti qai dua na hose levu koya me taqa ina dela ni vatu. Qai vesu na yasana ruarua me kua ni. Na vale Lavo. Na ka. Dua mada na nodatou break. Io. Tou qai toso tale.